Nangli ok arlo keso dopik pen nangli se kachelangji aphan kadure do-ikma? Amar Jivan adawai nangli anam kijum pen long-ikji. Amar Jivan adawai lake nangli ok arlo akeso ason do-an ta kepamethek ajakong do. Labangso adawai kelongji adim lake Diphu Bokajan, contact number 7002655078. Dokmoka, contact number 9101681010. Jirikindeng, contact number 9365117925 along sitame long-ikji. Morphuloni Forest Account Sub Beat asai hem do. Laso asai hem along ingnam raikom saikhi atum kedo aphai jumpik mate staff banghini vetsi kedo ke-ong. Seta aphi an ke saikhi pabat ponbomsi non an ke kadokave bangphli sose dolo. Lapen kedamtang 2022 aningkan malom pen sai hem arpong mate boundary wall ta kimponsi non ke asap chelangme muchot dolo. Bonta hadak kedo saikhi atum aphai kijum hek pen penang an ke kanghu kanghi kenep long puke jumpik. Seta non ladak in-charge akimi non het jong chiklo jon pho sose chot anvet lang kevang. Seta amethang asai chiklem ponsi anerlo tettet asai hem pen kilometer pho sose anbak ingnam ajo kanghu athengpi keplaktang theklongsi B class lapen C class athengpi kadokave 16 sose phantar athengpi aplang Morphuloni Forest Account Sub Beat in-charge Amus Teron lapen ari sangho atum kiri kakuruk ahut neplong. Lapen ansose ingnam raikom saikhi aphai pabat pon asonte mesenji department penta gari ihum akenang do lapen risim akenang do lapen lahai akenang an kapachun ponji aphansi Morphuloni Forest Account Sub Beat in-charge Amus Teron ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang laphan North Eastern Silonijan Forest Range in-charge ACF Pranab Teron lapen DFO atum aphan choningri pon. Chokihola pen Philip Tisso report, TK News. Sub Beat in-charge si non man neli enbom. Lapen neli dak non helang kevang, ari ding elang dak abang ke ho. Chiklo jon phli phone is dole. Lalo. Lapen nangli ladak abang ke staff abang an do ni sir? Staff abang ke non abang ke kom o, nelitum pangrumpet pensi bangphli vet. Bangphli vet de. Parke ladak abang nangtum non main abang ke keduk kesung kopine do ma nangtum dak kedo abang ke? Oh, non abang ke lalo isi abang ke staff sitame nelitum bangphli vet. Lapen nelitum bangphli vet pulote nelitum along dak arms tame ave, dak abang ke nelitum abang ke. Lasi dak abang ke kadokave ma chini wildlife area. Bangson nanglitum kadokave ta chinilo. Dak rong asor atum ma chinilo je dak abang ke ingnar sitame julum hoi. Lapen itum arms hai tame police hai kasiksak lahai along kasiksak non abang ke. Sema patrolling dam tame staff kom hek bade kasiksak dokok. Matalo. Lapen kopine ladak nangtum pine dak sai klembom, patrolling klembom ahut kopine kesung kachetong lapuson do ma nangtum dak vangdet pen ke? Patrolling dam ahut abang ke non abang ke akesung abang ke longlelang, athema neli dak kevang ahut pensi rong atum pen tame awareness program bi, rong asar atum pen ta chingvai pameka, monit atum rong arlo nanglut pu tame, thang kesung kesak dei aphan, abitum samin nangcherap monit pusi, neli rong atum pen tame, rong asar dak, laso area along kangbura bangphli dobon, alangtum pen samin awareness program bi pameka si chingvailo, lasi non abang ke thang kasiksak ta ave. Lapen itum kenep damlong sitame do. Tame lahai police tame nangmi sagon ke ave non abang ke. Lapen batai ko-an aphong abang nangtum la, nangli ladak vangjui pen neplong sir? Neli batai hini an ke nepon longlo. Nepon longlo de. Aphong ke la nelitum methang dak staff atum pen pen tam holo, lapen aphong abang ke neli methang joint patrolling si kori pon. Bugijan staff atum hang ponsi. Lapen ladak nelitum han theklong pen ke isi abang ke ladak abang ke arms ladak ta nangtum ave, plus ladak boundary wall ta non ha ladak gate abang ta ave, anparke nangtum la kedam kevang aphan abang ladak staff pen isi gari ason kenang do, lata thekpon longle, laso aputhak nangli pine pu-i ma la? Lalo, mo pen pubom ason daksi akenang ke thevolo. Arms ave, lapen dak itum along patrolling dam sitame, gari sitame ave. Lasi lahai abang ke sak dolo lapen non amat gate abang ke boundary wall dolo toma. Bonsitame nelitum la gate abang ke ave la. Lasi lahai ahin jongsi nelitum long pulote asapso nelitum staff atum sitame kejok vanri lapen itum keklem dam same joike pusi neli ning thep. Lapen nangtum kedamtang pen an ahut abang ke kejun alang dak nangtum hala Degrum alangroi alongsi kesok dam dam. Kalang. Tame non abang koson nangtum kejun alang? Oh, non mat ke kejun alang abang ke itum dak ring dolo. Lasi kopu langroi abang damjok ponlo. La methang compound along masi ring abang ke doponlo. Nangli ning kematha ateng ko-an bang staff akenangsot lo nang? Oh, neli ning matha pote ladak ke ai kom nai sitame ong ong me-ong lo. Sitame kom nai sitame bang throk bang ke doli ma pusi neli matha na. Nambang nang lang de.